kwa maana yote ulibeba msalabani. Mimi sidaiwi tena, kwa maana yote ulilipa pale msalabani. Sidaiwi tena mimi, sidaiwi tena mbele za watu, sidaiwi tena mbele za mbingu, sidaiwi tena mbele za kiti cha enzi, maana yote uliyabeba. Wapendwa, nguvu ya Yesu imeanza kutembea, nguvu ya Yesu imeanza kutawala, nguvu ya Yesu imeanza kutawala mahali hapa. Imekwisha kushuka, inatafuta ni nani aliyoko tayari, inatafuta ni nani aliyoko tayari ili apate kusaidiwa, ili apate kuipokea, ili apate kuinuliwa. Oh my Lord, my God, ipo nguvu inayoendelea kutenda hapa. Naona watu wakitoka mapangoni, naona watu wakitoka mashimoni, naona watu wakitoka vifungoni, naona watu wakitoka gizani. Lile giza lililokusumbua, lile giza lililokutesa, giza lililoko mbele yako, naona Yesu analiondoa sasa. Tayari giza linaondoka. Umekuwa kwenye giza kwa sababu ya mapito unayopitia, umekuwa kwenye giza kwa sababu ya jambo usilolijua. Yesu anakufunulia sasa, Yesu anakufunulia sasa. Lile pazia waliloweka mbele yako linagawanyika vipande viwili, pazia linachanika, pazia linapasuliwa, pazia walilokufungia nalo Yesu tayari hilo linachanika, linachanika vipande vipande. Ni Yesu ameingilia kati, ni Yesu amesikia maombi yako, ni Yesu amekusudia kukusaidia. Yesu jiachilie sasa, jiachilie wewe binti. Inawezekana wamekuweka mapango ya Iringa, umewekwa mapango ya Dodoma, umewekwa mapango ya kijijini ulikozaliwa. Yesu anakutoa kwenye hilo pango, pango la vita, pango la mauti, pango lililogiza. Hilo pango linaondoka mbele yako. Inua tu mikono. Ni nguvu za Yesu zinatembea hapa, ni nguvu za Yesu zinapita hapa, ni nguvu za Yesu zinakusaidia hapa. Yale yaliyokuwa makwako yanaanza kuachiliwa sasa. Ile giza linaondoka. Naona mipaka uliyowekewa, mipaka inavunjwa. Vizuizi walivyokuwekea hivyo vinatoka kwenye mikono yako. Naona mikono ikifunguliwa, naona mikono ikiachiliwa, naona mikono ikiachiliwa huru. Nafsi zilizokuwa mateka, zile nafsi zilizotekwa zinaachiliwa sasa. Nafsi zinazolazwa makaburini za watoto wako, za nyumba yako, hizo zinakufunguliwa. Wamekaa kwenye kifua chako, unasikia mapigo ya moyo yanaenda kasi mahali ulipo. Wacha watoke, wacha waende, wacha wakuachie. Saa hii imetimia, saa imetimia, saa imetimia, saa imetimia. Maadui wanatoka, maadui zako wanakimbia. Iwe ni aina za majini, iwe ni mapepo yalikukalia, iwe ni mizimu ya ukoo, yote inakuachia. Maadui wa pande mbili, iwe ni wa upande wa mume, hao wanaenda sasa. Iwe ni wa upande wa kwako, hao wanaenda sasa. Zile presha walizokuwekea, zile sukari walizokuwekea, magonjwa sugu, hayo yanaenda. Uvimbe wa kila aina unayeyoka mahali hapa. Yesu, asante Bwana. Pokea sasa mahali ulipo, pokea nguvu ya uponyaji, pokea nguvu ya kufunguliwa, pokea nguvu ya kibali mahali ulipo. Walipokuweka mahali pamoja, Yesu anakutoa mahali ulipo, anakutoa. Ameona kilio chako, ameona kilio chako, yale